Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Zetoli, yezu. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zetosani zirehema za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu, wasulu wakati kao si uhenda na mwishizani rejelwa ye taarifa habari he lugha ya kitwaifa. Ye waziri wahe mali ne budget habua ye mfumnne inu mkontsi maalum wanikiwa ye faliki ya urema matso ze swarafa za mali zahe ye daula. Omhashirisho ye mdrumshe wahe Bahari la Hindi ili yadjirenge mihononi usoni mwa ye siasa, iyo nde unwani yahe omtwalaa watrilwa ndziani ye mfumnne inu iho jumba la mawakala la ntsi la Hamramba, utsini mwa uongozi wahe waziri yadhaminishiwa ze habari zo pvondze ne mishirikiano Dhwahir Dhul Kamal. Zinu ndeze mada maalum zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Ubulwa Moroni ye mfumnne inu mkontsi mhuu wahusu mpango faliki za nyumeni jumwa ze swarafa zahe ze mali za daula. Zinu hazi zinjiyao harumwa wo mkade wa utria urahafu na weu ili heni swarafa za mali za daula zifanyishihe heze dasturi za sharia ili uwana na dhulma na uhadazi. Ne wizara yahe mali ne budget ndo yarihwa ye jukumu yaheze hazi zinu zendeleyao pvandza la ntsihu mbili. Ye barnamaji yambwao PAGEF ndo waunga mhono ye barnamaji inu niyo nge shangiriwao wajau ne daula harumwa le suala linu. Shafau Maarufu na Salimu Zarkashi waka hadhir. Umuhimu waho mkontsi unu ndo ura matso ye barnamaji yaka hwendesa ze swarafa za mali zahe mahakume ya sabiki. Barnamaji pvokao ifanyiwa na ukubaliwa rangu wo mwezi wa Desembre mwaha 2009, injia ndziani mwaha 2010. Habeshelea ye madhumuni yahe barnamaji inu ndo utria uadilifu, upvenufu ze swarafa za mali zahe ntsi, ili idungane ne ze barnamaji za uswarifu mali zahe dunia. Na uliho ye barnamaji inu ikaza kifu, ngasina maha miraru, ika upasa pvwatrilwa ndziani barnamaji ya nyumeni. Ngapvo ndrongoo ikao ilazimu rizihundre, zisaidie ndrongoo zila recette, yaani ila budget yahatru ya hunu ndani. Halafu ze mesures zatrilwa ndziani, yaka ulazimu ike zifonctionne zisaidia ye barnamaji iyo kazijashinda zatrilishiha ndziani. Nge yo mengoni mwa ze réformes ikao ngarikonteo rizitrie ndziani haraka haraka, ha eze instructions zatolwa ne mhuu wahe daula, ushinda riorganiser ministère, rirenge en charge yanu masuala yahusu ze banques, no urenga en charge masuala yahusu ze entreprises, no urenga en charge zinu questions zahe ze contributions zahe ze sociétés, zinu ipatana ni ETC, no urenga en charge ze questions ikao ngaridjo hamba ngazidjo usaidia haku zila recettes ya lazimu zinjie harumwa ye daula, ili ye daula warenge zila dhwamana zahao, notamment upande wa ufinance ze investissements zahatru. Umkontsi wa ntsihu mbili unu nguwo shwabaha owarenga funvu wafikiri ye zizingiri zakana ye barnamaji yakaza kifu, waone faliki ya nyumeni ya namna ya uzitrawa. Fe projet yahatru ha usaidia ye wizara, rirenga hazi wandru hazi waili wa cadre wahe ministère, ili waje wafanye bilan yahe diagno-, yahe rapport, yahe stratégie yafanyiwa he mahakume iyo, eza kiri nda zipvi, eza tsukiri nda zipvi, emana za tsukiri hindrini, eza bidi zifanywe nda zipvi, halafu wandru wafanye hazi yaho ihisa, leo rika upara ye wizara, no wandru wananya wahe wizara, wakofanya hazi pvwene wizara, waje waishiye zajiri, wazivalide, ili ridje ndziani harumwa hazi ya pvili ya hulekeza ye barnamaji ya nyumeni, ikao nde stratégie yahe mahakume ndo ijao. Wo mkontsi unu nguwo mengoni ne ze ndzia za upvira uwaswili Komori maesha bora pvanu no mwaha 2030. Hama nde namna zaazimiwa ne sirikali ya Komori. Ngudjo ujadidisha kadhalika ze nvuu za ufanya hazi harumwa wo mkabala wa uswarifu ze mali zahe daula, hapvo udjo unika ilmu owarenga funvu. Omhontsi barnamaji za ubadiliana matangazo na utsenga ndzia za nyumeni za ubasauwa wo unono zitsongeza ye mfumnne inu ye waziri wa unono ha upvadzima nele kungumanyo la dunia la huo unono OMS, watriya ndziani seminaria yendeleao iho Golden Tulip. Inu seminaria yadunga ye barnamaji ya mishirikiano na mrwaliano baina yahe ye Komori ne OMS ili uheza juu wo unono hunu masiwani na zihazi zifanyishihao ntsini mwa wo utundi wahe wizara ya wo unono. Bibi Lubi Yakut Zaidu haka hadhwiri harumwa wo mkontsi unu ne dhwamana wahe OMS hunu masiwani, Docteur Diarra. Narishiliye waziri waho unono, Lubi Yakut Zaidu. Randzi ndo mwezi wa octobre waho mwaha 2022, le kungumanyo la dunia lishuhulianao ne swiha OMS watriya ndziani o mkataba wahao baina ye Komori o mwaha 2022 uwaswili o mwaha 2026. Ye mfumne yinu wende no uvenua le buku la panga ye mahutadjio ne ze miba mihimu yihalikianao ne swiha ili uhunga mhono ha udjibu ye mahutadjio yahe ntsi. Linu nde likatiba litsanganyisao pvwamoja harumwa i santé ya i Komori na i OMS. Likatiba lini zinde zingudzo nde djo rizitiyao. Zingudzo zini za nne, ne nde i urgence, catastrophe, pvwana i promotion de la santé, pvwana mawade. Iyo ntrongo muhimu, limana amba wantru ilazimu waparane, wahadisi, wakubaliana, zintrongo sungi omoni vavo, wajue watowe likatiba lini. Plan de développement sanitaire yatru ika i ntrini ifanyiwa, i politique sanitaire, pvwa i carte sanitaire, ini mapartenaire pia wo ka pvwamoja, waja vulishia, watsangia, warengeledza likatiba entre l'Union des Comores na i OMS. Ndo udjua ya uka, randzi ndo mwaha 2017, udja o mwaha 2021, ye OMS ne ntsi ya Komori ngwaona mkataba mshindzi ibasauwao ye swiha. O msharikiano unu ngaudjo uruhusu o mbasauo no mjadidisho ze hazi mbali na mbali ne ze barnamaji zahe swiha. Ila nde sauti ya Ali Yau Ayuba Abdallah ne mapidja ya Salim Zarkashi. Ubaki harumwa omva wa unono, warumishi wa unono wafanya hazi harumwa ye mabaho mbali na mbali wakaudzihira o wade wakana ye corona harumwa ye ntsi jimla, wahundrana ne furswa ne bahati ye mfumoraru yinu iho Moroni ili uferesheana baanda warendeha wandru warumishi wa kisirikali larabao ma fonctionnaires. Zinu zifanyishiha he décret yatrilwa mhono ne raisi wahe daula Azali Assoumani. Ye hafla kirasmi irengewa funvu litengwe djindji laka lapangiha na madhwamana wahe ntsi, minhum nde waziri yadhwaminishiwa wo unono Lubi Yakut Zaidu, hudja ye mushawiri nafsia harumwa ile jumba la uraisi la Beit Salam Nour El Fath Azali Assoumani. Ikambe Said na Salim Zarkashi. Matwabibu, ma infirmiers na wadzalisadji 59 wapvuha harumwa ezisiwa zo ziraru, nde warengwa wandru wa hazi na idaula. Habesheleya wakati libungu la coronavirus laka dziro harumwa intsi, wandru wa hazi wano waka nde wahanda wakowana na ilibungu harumwa ezilopitali za intsi ziko lahiki waka wasikwa na ilibungu. Ndrongoo ikotriya harumwa hatwari ziroho zao na iziroho za iwadjema zao. Ntsina zindji zo mwambiani, tsotsi ndo ukaya marahaba. Marahaba, marahaba. Marahaba ya hanyu nyinyi. Utukufu wa hanyu nyinyi. Kadjadjo ka ngasi pvanu leo, katsina pvo yakaya mtrende, mdji volonté, mdjitowa fidia, he daula, ho wanadamu, mtowa ze roho zahanyu, mzitrendeza usoni, wakati waka mdziro. Docteur Salim Youssouf, mmoja mengoni mwa ematwabibu warengwa hazini, apvelesheya marahaba idaula ya Komori harumwa ye anzima inu yatrilwa ndziani. Iyo nde muhimu wa iyo mtsanganyiho watru unu leo, rifereshe sirikali holiho nde pa waifanya, uka wa recruter wandru ikao warumishiha wakati mwindji, ila tsi recrutement, hama nde zindru djina sha ila reconnaissance, sha tsi ukaya pvo yo loba mbuo, ndini sha yo reconnaissance holiho nde ze jitihadi wandru wazifanya. Habesheleya zijitihadi za iraisi wa daula waye ne sirikali yahe, intsi ya Komori nge mengoni mwa ezintsi nshashi zatriniya baho ha kweli libungu la coronavirus. Mvamradji wahe taarifa habari hatru yinu, hushangiria owandru washe wahe Bahari l'Hindi hudjumwa hudjidjenga harumwa ye siasa zisababisha ye Komori randzi nde mfumne yinu, nge pvaharao seminari ya itsanganya owandru washe wendji walaya harumwa zisiwa zahe Bahari l'Hindi, ili waunishiwa ze ndzia ne mikontsi nana ze shwabaha ziko urumilwa no wandru wako ufanya siasa. Ni wizara yaheze habari zo pvondze ne mishirikiano ndo wajimiza ye seminari ya inu, djumwa ye namna uladhimu watunde ye mdrumshe mkomori yake sawa ne mwananya hotengweni. Zinu ngazihakikishao ye surwa ya ndjema ilo na ye Komori harumwa le bavu huhusu ye namna ye mdrumshe mkomori yafanyao siasa. Salima Ahmad Ali na Ibrahim Mkababo. Unu mkontsi watsanganya owandru washe wahe Bahari l'Hindi walo na embwana ya ufanya ye siasa ili urekebesha omkontsi wahao na upara ye mdrumshe mkomori yatsange harumwa embwana yahe siasa. Wasi lazimu ridjimplike, karina hudjua ukaya leo ribaki mondani hatru, ridje rinikilwa plateau d'or. Sha ilazimu rihime, riwande, rindjie harumwa ze partis politiques, dans les instances de décision, sa ila ridje riwane, rihundre ze places za ristahiki. Donc, yapvo nge, ze pourcentage ngiyo faible, mais ngasina wakati ngamfikiri surtout nyi wanazidjana, wanawashe wanazidjana, ilazimu mudunge ze ndzia razitsenga zinu. Mana pvasa ngasi wadzadze hanyu. Ilazimu nyinyi wana hatru, muridunge dingoni, rifanye ze mbwana zinu, eli ze pourcentage zinu ziheye, sha zinu kazina tsoheya bahi. Bahari ngarandzo mndru mshe yake harumwa sphère politique. Hunu Komori, rangu ndo mhantsiwa wahe le shama linu, ye madhwamana walendesao wafanya mihashirisho mindji hosoni mwe madhwamana wahe daula na mahutadjio mendji, ili uruhusu wahantsiwa siasa jimla idjo uruhusu ye mwanamshe yarenge funvu harimwa ye mabeya yontsi ya umrengo ze dhwamana harumwa daraja za kisirikali na na kisiasa. Rangu hale wandru washe kawaka visible harumwa siasa. Leo harumwa histoire wakuka mwanamshe mdzima harumwa parlement, leo wa wanne, wata vice-présidente. Leo rina gouverneur wahe shisiwa shilibwavu shahe Komori, uwo mwanamshe. Leo rina ministre adjichargé one genre, uwo mwanamshe. Izo, donc, karina ushinda rizicité pia, bo antsi mane, harumwa ezi parlement, wandru washe wo wengi rahara na wanaume, yo kesi menya. Be, na ika rishindi riparisa i parité, yo déjà, c'est déjà quelque chose. Hulawana ne waziri yadhwaminishiwa ze habari za pvondze no mshirikiano, ngayo zindji ndo zapvulwa ili uruhusu ye mdrumshe yawane mbwana harumwa ye siasa, tsi bahi yarenge funvu harumwa ye marengo ya mkato shawiri. Wo mkontsi unu. Vavo, risijua vavo wandru washe wo wafanya politiki. Laona djeli harumwa entsi ya hususwani, wandru kawaono haku watrendesi hau mbeli. Mana risijua amba kavatsujua waka siasa, au mama mtu mfanya siasa wa mdrumshe mtukufu wa mama unyuma da tsongesao ajua kamuhota. Na ya harumwa Komori, msizi yanshi. Ini ntsi kamba mdrumshe, wome, yo nguzo ndibwavu harumwa i wenshi ya famille, wene nguzo ya famille da ndesao wananya, da ndesao politiki, na harumwa politiki kula suku zo rizifanyao, wao Komori, wao wari, tsongeso waswili harumwa zijarada zikao, na mdru wandru washe we haramba, mdru fulani kadha, politiki kadha kasuka, ala kulli hali weka kama no wodo wengi, wodo wengi, wodo edza nguvu, wodo wa ndesao ya malabu. Wo mkontsi unu ngodjo uruhusu le shama laho wandru washe wafanyao ye siasa lahantsiwa rangu ndo mwaha 2011, wafanye mjimliso wahe ze hazi wendelea nizo, na na ufanya ye barnamaji yahe maha idjao. Ngarendeleo ne taarifa habari yahatru, wakati unu ngarifalikiu harumwa she isiwa sha Ndzuwani, mahala nikao ze mvua ndziro zivumiao mahsusu ho upepvo wa shinizu ikao ngodjihundrao harumwa she isiwa sha Bushini. E makati yanu ze ndzia zende na ubalihaniha, ndzia ikao zisuluhishiwa ho upepvo ne ze mvua ndziro zilio. Na hunu ye COSEP yende na ufanya ze hazi za ladhimu ili ubuwa baadhwi yahe ze ndzia zinu. Raza Fisson Felestina nguriniko windji wa maelezo. Ika kiasi ya saa 5, mkabala wa Haitsaka, Godra, kapvwaka ndzia ya huvira. Tsi mwanadamu, tsi moto, tsi gari. Pvo walimadji ikao zahidjiri ziwashangadza. Pvo washuhudia umro wa trove. Degeni mwendeli ya hidjiri wasi rilawa udagona marishuka Mtsangani malavuni hunu. Rija taja ripara ka mbale lola niso shuka pole pole tu rishuka mbale ripara mbale rikana harumwa metera 2. Apvo rwa marishenda malavuni taremwe ya tasarika maritsopara ndzia ripvire de tsiani. Remwe ngaliya ritsona mba ili miujiza ya shimwezi Mungu tu. Tsiani nilende talipara na metera 100 mbali nkasina paka mashina atsoshindwa afanye hazini pvanu. Mbawa ya hifadhwi ihubiriwo wakazi wakati wa makafa, pvwadzima ne mbawa ya jeshi, wadjipara harumwa mkabala unu, ili huja uzunguha shawiri. Apvasa inu ngarindo mashini, mana ntsi hazi ya djo shinde fanywa ha mihono. Sha ngarindo mashini, chargeur idje ribuwe ndzia wanadamu washinde wapvire. Wengi wa godra unu utsongo wantru wengi, rangu mabahazazi, walimadji, wavinga magari, wadjipara wangulidziha harumwa mkabala unu ligodra lashuka. Wami nakozanua manga Bambao, renge magari rege, beri ambula yangu hamba pvwadzaha, malipua ondeo, fanya energisha, mba la kuzavira, ne toujours, pamba mpaka tracks. Trongo ini, wami sha tsipara pvale, be tsaka sensa wamba trongo yaka ubishi. Be ya tsipara mba itsi ubishi lolo pvale. Ile trongo ya kusudi ambayo lazimu misaada ya ujo fanya introngo ile fanyishe pvale, ijo iranjishe ke hau haraka, be kesi kama neza uvutsa, vutsa, vutsa tu halilo. Baanda ya dakika nyengi za hulindra ili pare lijalibulwa ha mashini, pvwadzima na umsaanda wa lijeshi la twaifa la maendeleo, ha mshirikiano ne mbawa ya hifadhwi ya maraya wakati ya makafa. Ngarinjiao harumwa mva husu ye sport. Ye mitwalaya yahe midjitayarisho djumwa zintsabuho zahe Bahari l'Hindi zilindiwao hudjoendelea harumwa entsi ya Bushini wo mwezi wa utu kabili. Iyo ishama hauna mbeo he wandru wadungu fanya ye sport ya udjusa ye zuma, wasa wandiso djitayarisha ili wakati uke mahsusu hosoni mwao, washinde wabale marunda mema hudja pvanu tsi dju. Wa Komori waonesa ya ukaya mdru kadula likadziwo usiku wahe maela sababu leo kabitsi. Inde mana wandisa ze hazi zahao zina kabla. Na wo ngwaparao ye daula ya Komori hudja iwizara ya dhaminishiwa ye sport iwasaidie ili ze hazi zinu ne mitwalaya yahao yende ha undro na rweshiliye. Randisa randzi janvier, parce que ngasina janvier, février, mars, ngarinjia harumwa tsumu. Apvo mwezi wasa wapvunguza, mars na avril. Apvo sisi ngasina objectif ya uka randzi avril, mai, juin, shinde ma athlètes wahatru ru encadre, ze performance zaho riziheze hadju, uka wao washinde washindane no wananyao walo Bushini. Maurice, kana ma athlètes maili, shindi ribala médaille de bronze, apvo e médaille rabali ya athlète wahatru woyi, andzo ye total de compétition yahe ya ihundra Maurice riheze. Apvo karishindi riheza, apvo kapvatsi ndrongoo za ukana za matsatsaliano. De lieu pvanu rifanya za entraînement, ngoneza kima dobori zilo yapvo izo kazitsi adéquat, ni kazitsi normal, apvasa inu harumwa ye haltérophilie, epvahanu pvapvo reheli rienshiyo ngotsongo ona. Ntsi pvahanu normal kana mndru afanya entraînement, sha ndisho rulonisho, wangasi obligé rirumie mbapvi ruloniyo. Apvo heni ulona msaada, kade COSIC, kade ministère de la Jeunesse et Sport, e kade partenaire particulier watso warisaidie, mndru natsi ngudjo risaidie. Tabu ilo pvanu hama ndeheli mona no s'entraîne tsi sport nyangu, no hama no tsi sport nyangu, no sport ndziro harimwa ze jeux pia, sha inu harimwa ze sport ndziro. Manki ono karitsuhula mbendru normal. Manki ono mbidi mndru ahandiliwa massage, karitsuparisa. Ngarendeleo ne taarifa habari hatru, mahususu harumwa mva husu ye sport, mana pvasa inu ngarifalikiwo mpira wa mndru, ndrongoo ikao ye finale baina yahe ledjera lahe ye Mbadjini ne ledjera la Mitsamihuli Mbude, ngelidjo hendeleya maudu mfumtsanu harumwa eshiwandza sha mpira sha Moroni. Na hunu ye ledjera lahe ye Mitsamihuli Mbude ngwa udjuma udjitayarisha harumwa eshiwandza sha mpira sha Mitsamihuli. Swadri Said. Matwaifa sha hunu Mitsamihuli pvanu kawe, sélection ya mkabala wa Mitsamihuli na Mbude wadjitayarishao, na wakati unu hazile rashashi kao nde zabaki hunu wadjipanga, hodari ili wadje wagabili sélection ya mkabala wa Mbadjini. Na ufundi wa lishama lini kao nde Ali Binga waye asonesa amba hunu laukana watezadji wahe kawashinda wadjihudhurisha pia isuku ya leo, nde harumwa mkabala wahe ini ketso ta tambu tsoko yontsi wakati kao wantru wahe wasa wa tayari ya udjo gabili sélection ya mkabala wa Mbadjini. Oui, ketsu menya ye zisabu zahangu, zisabu azidjo menya Hamadu kakadjwa shinda wadja maudu, sha pvanu ngaritsi ngofanya révision, sha ze hazi zo rifanya avant yahe demi-finale, kaudjo ko wakati ngodjo kamba bititi, baina he demi-finale udja ye finale, neze blessure. Donc, du coup, ripréparé avant udja pvanu, pvanu pvasa ngaritsi ngorudi redjei zila rafanya, ili rifanye mweshelezi zanu aho ze hazi. Na zuhusu kapiteni Nasimu katika umsumdjo amba unu ateze harumwa daraja nyengi na waye na djau angadza harumwa mkabala wa sélection mbali na mbali kao nde zila wao ka masiwani, ahwenda harumwa malangadzo ya bara, hata uwaswili malangadzo ya lemenguni, mkabala wahe asonesa tu amba si lazima nu umakinifu nde uke laukana wantru wasudjua amba malangadzo modeyani yo pvendze ukana pression, be waye aonesa amba katsoka harumwa idaraja yo, mana ini match sawa sawa na zi match kao nde azangadzao. Kadokana pression ya mpira, pvana mpira nde heli wandru hundra, wandru shindwa, wandru rasawa. Apvo ngarendao yapvo, rendera ratsabuhe, handani handani izo ntsabuho, zinu tsi nkodo, sha doka wandru handani handani unu udjamaa. Karende yapvo ngarusi no wananyasi wa Mbadjini, sha wo udjamaa mana ngapvo wanama walo yapvo, riro kipu ndzima, sha ngwaniao le bavu lahao, djeli kapvangu nganiwanio le bavu lahangu sha, dotsoka unu mpira, karitsonda mwa nkodo, karitsonda mwa umani. Ni udjo djaanliwa ya hundre, nde udjo hundra. Na zahusu mkabala wa imitayarishio hunu isélection ini wafanya imitayarishio pia, hahwandisa unuma hata uwaswili harumwa lidangadzo la hari na hari, na hunu mkabala wao washindi, ilishama la iwashindi harumwa i quart de finale ha magoli mararu ha kavu, katika udo waswili harumwa mkabala wa demi-finale washindi sélection ya Hambu ha goli moja ha kavu. Apvo remotsa jumlise sélection ini ishindi itia magoli mane, na waka watulwa ta moja, ni waibaki ha mkabala wa finale baina yao ne sélection ya Mbadjini, eba wa Mbadjini watsukubali amba sélection ya Mitsamihuli wateze na wao wala wasiwatilie bi. Harumwa ze habari zo pvondze, harumwa ye ntsi ya Kameruni, watrangazadji wahe ye ntsi inu wende na ulaha ha mara ya mwiso ye mtrangazadji Martinez Zogo, ikao haka harengwa mateka naye hahundriha pinda harumwa ye wakati yapvira. Zinu hazontsi pia wende na udjusa ye mabavu yahao na utsaha we mahakama yafanye hazi. Harumwa ye ntsi ya Afghanistan, ye mazibi madziro yaremao ye ntsi inu itsongeza zaidi ya wandru 100 wapva dingo ye dunia. Mohamed Mwinyi Ali Albinos. Waka wendji kabisa, emfumdraru yinu, bavuni mwe radio ya Nafsia, yahe mtrangazadji yakaubalia le dzina, Martinez Zogo, na wanu watrangazadji ikao, waka humlaha ha mara ya mwiso, madama Martinez Zogo, ye maiti yahahe, iparihaniha, ye mfumbili tarehe 22 yaho mwezi wa janvier rilo nuwo unu, harumwa msiru, udjihundrao harumwa pandza la kilomètre 150, no mdji wa ezi wa ankiba, wahe ntsi ya Kamerun na ndaihu Douala. Na owatrangazadji waonesa usikitifu wahao, waonesa wadjau usiu wahao, nana ouhara walo nuwo. Ne mtrangazadji we nguonesa ukaya, ezadjiri zinu zo ndziro kabisa. Hauka ye maiti ya Martinez Zogo iparihana, amma ikana jaraha mbali na mbali. Na zinu ngazionesa ukaya, mkini owandru wafanya zinu, wakaupveha risala usoni mwa owatrangazadji he jimla hao, bali ndo watrangazadji wahe ze mbawa radio Nafsia. Na ndo udjua ukaya Martinez Zogo hafanya hazi harumwa radio yahahe, tsibahi hakana mpango wambwao embouteillage. Mpango ikao uka udungwa kabisa ne maranya wahe ntsi ya Kamerun. Na iho Douala wadjihundru wadjau oharumwa le jumba liwaniyao ze haki za shiunadamu, na yanu nde marengo yambwao société civile, nana mazama mbali na mbali ya watrangazadji. Nao waonesa usikitifu wahao tsibahi walaani she itrendo shadjiri, na wapara wadjau ye sirikali ya Kamerun yendelee na tabghithi, ili zadjiri zinu zidjulihanihe, owandru wazipanga, nana owandru wazidjirisa. Djikao wadjau litekeleziwa ha windji no watrangazadji wa Kamerun, ili ye mahakama yabuwe ze anketi za lazimu, ye mahakama wadjau yadunge le suala linu, hata lidjulwa iho lapangwa ne daraja la waswili. Na ndo udjua wadjau ukaya le kungumanyo kuu laho watrangazadji lambwao Reporters Sans Frontières, walaani she itrendo shinu wadjau, na waonesa wadjau ukaya, inu namna ya udjuruhi o nafasi ya wa matrangazo, na huwa wadjau ye demokrasi. Ndrongoo ikao, kazitsustehi aswilani ze haki za shiunadamu, na uruhusu wadjau o watrangazadji wafanye hazi yahao he namna ya lazimu. Mieux vaut Kaboul sans or que Kaboul sans neige. Kazitsi nyangu ezidjiriyo Afghanistan, hususwani ndo mdji wa ezi wahe ntsi inu Kabul, mahala ikao ye mifumo mili iralaniyo hudja, takriban zaidi ya wanadamu 100 wafarikiana ne dunia, hasibabu mazimi masindivu ikao yawamiya ye Afghanistan o wakati unu, na oharumwa mabare yaho mdji wa ezi Kabul, ye neige ngiyo ha windji kabisa, na wandru wendji o wakati unu ngwendeleao na hazi za usundzusa e neige inu. Na bavuni mwashe ipvandre sha baya shahe mazimi ikao yaladara oharumwa entsi Afghanistan, nane milima ya neige ikao ibaya ndziya zindji, lakini ngapvo ze taabu za maesha zawamiya entsi inu. Taabu za maesha ikao o wakati unu, fami zindji hususwani ndeze fami za ntsida ntsashi, ho mndru hundra mba hindru yale kazitsi nyangu, haukaya hazi zindji za biashara ziredjei dingoni le pvandzo linu, he mazimi mendji ne neige zawamiya entsi, harumwa wakati ikao wadjau, ye mapesa ngayonehao ha udziro iho Afghanistan, nane shahula udjiliya ndrongoo kadha wa kadha, o wakati unu oharumwa entsi Afghanistan, kazitsuparihana he namna ya lazimu. Na ulawana ne idara ya milendje yahe ntsi Afghanistan, idjo mkinishiha she ipvandre sha baya sha mazimi shinu, shidumu wadjau o mfumo wandisa e mfumoraru inu. Zindizo e madhwamana wahe météo iho Afghanistan, wenda na uzeleza na wapare madhwamana wahe yontsi, wabarikishe ze taratibu za uhashirisha o wandru, ili haini mndru yashawiri no muo, tsi bahi, yafanye ze taratibu za udjihifadhwi, hauka o wakati unu ye maesha iho Afghanistan yarendeha madziro ndrondrondro. Na ndo udjuwa ukaya, bavuni mwe mazimi madziro yawamiya ye Afghanistan ze ntsihu za mwiso zinu, lakini Afghanistan udjulihani haukaya, inu ntsi ikao, yo uremwa ni ntsaha ya nkavu nkado zindji. Harumwa wakati ikao, ye mazimi wadjau eko muda wahayo udja, yo ukaya, amma ulawana no wataalamu wa milendje, ye mazimi ye safara leo inu, yadja daraja, ngayo hadju kabisa. Service météorologique, la vague de froid. He nukta inu wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru, amma nyi mwarudunga pvo hari mada mbili maalumu ndeza kaza ipanga. Ye waziri wahe mali ne budget habuwa ye mfumone inu mkontsi maalumu wanikiwa ye faliki ya uramatso ze swarafa za mali zahe daula. Omhashirisho ye mdrumshe wahe bahari la Hindi ili yadjirengeye mihononi usoni mwa ye siasa, yo nde mada maalumu yakaya harumwa mitwalaa yatrilwa ndziani ye mfumone inu iho jumba la mawakala la Hamraba, ntsini mwa uongozi wahe wizara ya udhaminishiwa ze habari zo pvondze ne mishirikiano. Hata mpaka ndapvo ngasitakawisha wa Ghafur Rahman na humvukishirani bahati ndjema nyi wandru ikao mbuka udunga ye taarifa habari yaho ORTC wakati yanu ndami nanyi inshallah ngaridjo onana harumwa taarifa habari ya saya ye makati yadjao. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.